ni mung damo. Hari kita jalan ni pada. Jotono haino hailam shogan YouTube channel obong kang photo man khaigi ni photo ka champai ni oro gang norma taw kisa phono gane agi ni photo rok obong kan moi koto muke bai ge obok moi koton basala obok moi chikon ni basajak ge obok ang ei ko bunya tui bagi to sabne kale bare wazane bo obong kan ni ma ge obok kan yong burai buraga gi photo bojak lai mani ta obo Haikhe obona hagadi othunti haikhe ang haikhe chini kesarok mokol nukjak tongnai abokhe baini basala haikhe obong kani manai ani blog nukjaknai o a doctor khai tongnai bono haikhe amo rokta chang durga puja phot eko amo bo durga puja phurberemai namo ang haikhe amo khe dada paini bin babu mukhe ma mukhe yong burui mukhe yong burui ni bin basala Haikhe kobo ke manai yang khata haikhe abota chini durga puja ni mangpili jeng narak mani haikhe obo kai obo ang no ma yak kosom daragi photo bomani ano dress katalok pai roi obo hangani baini basla Chwrai buphru homkani kumui tau to bo sangsar krekha agini photo samo Good morning kungkai surya ko duita baisong kaya ang duita tao sisawi tam khai tong kai tok ti ro bi kha te cha khai kya tam ni bai khai kai jang tin tao no for nai aguli ni no for thangnai mon tango sunrise na yani bagai shal pasamani na yani bagai tini to janmashtami bla ga bondo baini office bu chuti ge manai ni bu duty krai gabon bai jang Mia koksak like ha montang batang ini sunrise naik nih awan bagai yang tabu tok tui rugi pekha gai manai hingga bread tuk nai gete yang cha busram ka lemon tea gai kunai janca baca ang lemon tea nang bela awan bagai mon khlai gata cha dai pekha oro hingga jeng tabuk nongkhor laikha charta bais tui ing tokha nongkhor ma se kisa leri thangka saimia tini sunrise de nugno nugya happen lama hangke beraikha no tam hinai gari ka aram nangkha ga ko lama o alka gari rok asa krei kom beraino kom gabon bagai kisa tongthokata hingke kisa pile palang tokha aina nai to khas yang la chungsu sogoya ko saimanliya chung tin nungno nugla kha sunrise tab ne male telemura ono chung sal pasai thangka hingkai weather bo kisa hamta ya ne khana o montang bukhak hingkai sunrise emne bo nugla khamu hingkai chung tabuk telemura thangi tongo excited montang o thana ke tamni malang hill area hingke beraikha no tong thukda go yang bai hingke gari ka oi bokrong mi himja bo asa gari kaimaya nga jeng finally montang ni lama o thang tongo hingkai malaina ni te kisa tongkhu hingkai chaka karruk tebo tamhinai naithok jaga rok nugruk ate hang tongo hi ko sok pai kha cheng habno asuk sogaya ko omokai montang ni gana ni ta montang ni gana bo asuk naithok jaga yang bai hingkai kebana mungjok tongo jaga bana chujok tongo hingkai bon hakin bathak rei matlang hajeng hingkai lama oke wati phaikya wati bo ordek wau thupsa ta oro kaisa u ara kaisa am theke wau hingkai chang wati bisingo chumui bisingo seseng emne oro chumui mamangsi hingkai tabuk mane ang Tripura bo omti hai chumui bising rok sok paine hinai imagine khaimaya tabuk montang hai jaga o chung chumui ni bisingo thangai tongman kha hingke thangrerek tebu chumui bangrerek amte hayengai tongkha nahadi nai thokmani siari haijing tongju siari hai masing haingjak tonghang khe beraikha no sok phaika chung montango naidi busuk ke chumui kolobui tongkha lama kisi
ke wati kisa kisa phaija ke hengke ang ke beraikha no excited tabuk thangai nai ang o pura chumui nugui nai ang asake tamhinai wana jagai dongkha tongthok jagai bo dongkha hengka ang ayang thanai masa yang jaga naithok nugui ang ayang sma thangrashu nahani busuk-ke naithok mani ta angko chumui no nokhe nongjago chumui o pahar sakao chumui hamteke birjak busuk-ke naithokjak ta ang omono ang tekun saimanliya hengke ang tabo wati bisingo himui thang tongo o jotoni kuchugo hengke tamhinai omtwi din rogo berai yang beraikha no bukha ekdom fresh ang thaka ta mine kun tension kari hai ang thaka because omtwi jaga rogo phai mind fresh nongoi thango kisi sani bagai phano joto tension rok pogoi thango gang enjoy khayo jes jaga phano thangtung ang ani bokhro go jesuk tension tong phana omtwi jaga rogo phai gang kai kisi sala ang enjoy khai thang kisi sani bagai la ang ani dukho kost rong nang pogoi thango amte hai yang atka naithok ke kojak hebanang khai rogo omtwi ke atka rong na ke ton mani yang ote no worship mani mar ke bayoro borong ko sar komol koloi ni bini nok guiding no muruguta okay tabuk view naisidi norok naidi busuke naithok hengke cheng tabuk cha nanglai nai ang snam tuman cha lemon tea abo nanglai nai belen kusang jak bai khaborok angkai kisaban kusang jak ya kisi saban kusang jak yang ekdom weather pura perfect ani bagai khayang ani manai kusang jagu bai hingke to kup kusang jagu bokhro mihim jagu ngi tong ha hingke tau cheng breakfast khailai sinai ko yang view nai di musukke nai thok angu aro thangmaliya ba rimi tongman bai klaina kiro gana sigdi ba bakha se hanyo kachang ngai phayo wate bo kisa kisa waja o chumui bo phayo thangwam theng tong ta waisa clear bungo ini mung damo hari kita jalan ni pade ini mung khadi क्या नजारा है चुमुई बिरी भाईगा बिरी 장어 thaka koki sayo bola jijak mori sandwich mati nono sa tu tong thok chakawo So, almost second time family last year August month of family was afro borok gigi afro asik kyo phaya ko afro tong tho nge tini bo borok reason to ai chuk basis phagen ka ba jaga khenai thok sugo montang hengke jeng kifil laika beraino tong thoka obonani last beraima nengsinai taklai bosorni tei to saimeya tei buphru ma beraino abon bagai nang beraina rakha hengke taka jeng sokpaika chakma gato bazar ngai tongo chin borongni
हिंगा फ्रेश उनको मैखिtung rokma nungka chang tabuk naina thanglai ka yang manai hingke thaichumu paina mungjago hingkai bo thaichumu painai angkhe mogodam paina mungjago amokhe abon bagai ang mogodam paisinai hingke tabuk oro bo thaichumu paina nai tong omo hingkai chakma ghat ni kaisa tuima angna angor kisa achugui nai tongkha hingkai bazar bo khaibai keba tabuk chang kifil sinai hingkai beraikha no tongthoka tini montang hai jaga naithokno teusa naimanman bagai beraino bukha srangkha hingkani blog boron paisinai jotono belai ke hambai nai tongmaiman bagai ang teusa haino hai katal blog tui phaipinai norokni bagai tin jorata sungno hambai।